Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Felis mainta, un dushi dia pa bo y cu Dios por bendiciona bo grandemente segun cu nos lo bay habri Su Palabra. Awe nos ta na 30 di October 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta No tin nada mas aya. Mi kier a invita bo pa prome cu nos habri Señor Su Palabra pa nos cuminsa cu un palabra di oracion. Nos Tata ku ta biba den alturanan di shelu ku bo nòmber sea alabá i glorifiká awor i pa semper. Tata, danki pa bo fieldat, danki pa bo kompania, pa bo protekshon ku bo ta duna kada unu di nos tur dia di nobo. Danki, Señor, ku bo ta kuida pa nos salida i pa nos entradanan. Señor, papia ku nos awe meinta, ku bo palabra por inspirá nos, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Isaías, kapítulo 66, versíkulo 24. Anto nan lo sali mira e gadavernan di e hòmbernan ku a transgresá kontra mi, pasobra nan bichi lo no muri i nan kandela lo no wòrdu pagá, i nan lo ta un abominashon pa henter humanidat. E profeta Isaías ta mustra e kastigu ku resultadonan eterno ku esnan ku no arepentí lo risibí. Hesus a usa e mesun imágen di e bichi ku lo no muri i e kandela ku lo no paga ora ku e papia di e hendenan ku ta keda i ku lo wòrdu tirá den fièrnu. Sinembargo, kiko Isaías i Hesus kier a siña ku e simbolismo di e bichi, kandela i kadavernan? E imágennan aki den e konteksto di ideologia hebreo den kual nan ta wòrdu bisá, ta pretendé di afirmá e eksistensia di un fièrnu òf tormenta eterno manera algun kristian ta siña? E teólogo suiso Emmanuel Petavel Olif a skirbi na 1891 e buki E Problema di Inmortalidat, den kual e ta klarifiká, Bichinan no tin e funshon di pone gadavernan sufri, mas bien pa destruí nan. Loke bichinan ta hasi realmente ta apurá e desaparishon di loke a stòp di biba. Esensialmente, e bichi ta bari sushi ku a keda òf e ta eradiká e restunan. E bichi i kandela eterno ta simbolisá anto e eterno permanensia di morto i e imposibilidat di resurekshon pa bida eterno. Loke ta e kandela eterno òf kandela ku no ta paga nunka, ta e agente di un destrukshon kompleto i ireparabel, e kimamentu di e palasionan na Yerusalèm i e statnan di Sodoma i Gomora kondená na kandela eterno, no ta tumando lugá te ainda. E kandela no ta eterno, pero e tin resultadonan eterno. E kadavernan den e teksto tambe Tin un nifikashon simbóliko. Na promé lugá i mas ku tur kos, nan ta emblemanan di un lago pa ekselensia di sensibilidat. E durashon sin fin di un kadaver ku ta den deskomposishon ta un símbolo di morto eterno, sin ningun posibilidat di futuro bida. Nan por simbolisá tambe e presente memoria di un persona ku tabata na bida pero ku no tei mas. E noshon di sufrimentu ku no ta kaba no ta kompatibel ku e kantidat di simbolismo ku nos ta haña den skritura bíbliko di e profetanan. Ningun teksto di e bukinan kanóniko di Beibel ta kontené un solo sílaba relashoná ku posibel tormenta eterno di esnan kondená. Pa nan tin solamente un frase, no tin nada mas ayá. Tambe Hesus a sita un lugá públiko kaminda e gadavernan di animalnan i kriminalnan tabata wòrdu kimá. Nunka den e dieskuater bia ku a usa e término ei el a wòrdu asosiá ku tormento doloroso. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, Dios a plania miserikordiosamente pa e fin eterno di esnan. ku no a arepentí. Laga nos resa. Dios di amor, Bo ta keda un Dios di amor i semper lo Bo ta un Dios di amor. Asta ora hende keda sin aseptá Bo den nan bida, Bo ta keda un Dios miserikordioso i un Dios di amor. Asta Bo huisio final lo ta amoroso. Danki pa Bo inmenso amor, Tata, den e nòmber di Hesus. Amen. Mi ta yama Dios danki awe meinta pa e bunita devoshonal. Ojalá ku kada uno di nos por a komprondé awe meinta ku Dios ta amor. Asta esnan ku no a repentí lo no keda sufri eternamente. Dios ta amor. Un dushi wikènt pa bo. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.